Hallelujah. Caan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. IBC Khrihfabu nih nubu hna hruainak in suaisammi cawnnak training thla kan cam. Bawipa nih a tak in tlam a tlinter. Ni sunglawi caan kan hmang kho. Chunhlan chung cawnnak zongah tlamtling tein cawnnak caan kan hman khawh caah tampi lunglawmhnak ngei. Hika ah kan pastor nih theihternak rak tuah cang bantuk khan keimah ka min cu Sui Lian Kam ka si. I Pathian nih thluachuah rosung fanu pathum a ka pek. A pakhatnak hi Blessing Sui Ṭha Par kan ti. A pahnihnak hi Deborah Biak Ṭha Hnem kan ti. A pathumnak hi keimah nih i sak ko ning ka ti i keimah nih cucu fanu pathum neih ahcun ka ti i kai sak i Joanna Zing Dawt Chin ka ti i atu hi nai zarh tani ah khan chun suimilam 12 le minute 40 ah khan hi ka a ka pe sizung ah hin kan neih ve i cuticun Pathian nih chungkhur khar thlaw a ka chuah i Thantlang JMBC Khrihfabu ah pastor caantling pastor a ṭuan cuahmah liomi ka si. Ralzaam dirhmun in kan um hna i atu kan nih Hakha ah atu hi kan van i dor lio caan a si. Ralzaam pastor ti hi maw a hmaan deuh hnga maw ralfuh pastor ti dek Khuatalei le te a dang caah cun Hakha ummi ralfuhmi kan si cu. Ralzaam kan si lo, ralfuh kan si i zei va si hmanh ah hika hmun ah tein kan ṭhut dir lio caan ah lileng lo tein le cucun zei kong zei kong ah serem tein hnangam tein Khrihfabu nulepa nan dihlak nih na kan dirhkamh na kan umpi caah kan i lawm tuk ti kha hika hmun ah lunglawmhnak van chim ṭhan ta kha ka duh ko. Atu ten ah kei zong sawm ka van si tikah kai lunghmuih khun, ka di a riam khun i a ruang cu hi IBC Khrihfabu cu ka Khrihfabu taktak bantuk ah khan kan i ruah pengmi zong kha a si. A ruang cu thonghnih le panga paruk khan hi Khrihfabu ah hin CE director kha ka rak ṭuan. CE director ka rak ṭuan i kum khat le cheu tluk ka ṭuan hnu ah India ah khan siangkai ah khan ka kal ṭhan i hika hmun hi Pathian rian tu bantukin Khrihfabu ah tling taktak hei ti ko usih law kan van luh kan van thawknak Khrihfabu a si caah hin philh awk a ṭha lomi ka tuanbia ah hi Khrihfabu hi kai thawknak a si ti kha van chim ka duh. Cu lawng a si lo. Hi Khrihfabu cu Pathian he kan i tonnak le ka rianṭuannak zong ka siangkainak zongah khi a hleikhun tein Pathian ka hmuhnak ka tonnak Khrihfabu a si tiah tette ka khaan lengmang. Cucu cawnpiaknak ka kalnak zong ka chim lengmang mi a si. Zeidah a si ti si ahcun kannih hi miharsa kan si i siang kan kai lio nuhmei fa ngakṭah kan si tikah harsa bu te khan siang kaimi kha kan si. Siang kan van ti tikah hika hmun ah hin rian ka van lut ka van ṭuan. Siang kai ṭhan ding ka duh. Pangkhan phaisa ka nei lo. Tha ka cem i Bawipa India hrimhrim ah siang kai ka duh ti kha ka thlacamnak a si. Cu ahcun voikhat zing cu hi IBC hi Khrihfabu atu hi ka zawn te hi ka nu Van Ceu Cung nu a ṭhutnak hnulei te khi khi hrawnghrang te khi si thla ka cam zingka tiah mitthli tlak bak in thla ka cam. Sianginn kai ka duh tuknak kha Bawipa sinah mitthli thlak in ka hauh cu. Fangkhat hmanh ka nei ṭung lo Bawipa. Sianginn kai ka duh. Zeitindah ka kal lai? Zeitindah ka kai lai? Cu lio caan bak ah cun khi phundang zong khin nan ruah nan zumh men hnga. Ka nunnak bak ah hin khi ka hmulthi khi a ling. Ka khup kai bil i thla ka cam cuahmah le ka mitthli a tlak cuahmah lio ah cun ka hmulthi ling in ka liang ah hin pakhat khat nih rak ka tawng hna seh law mi pakhat nih bia rak ka ruah hna seh law cu bantuk bak cun ka hna chungah hin ka thinlung chungah hin hnangamnak le biaruahnak he a um. Na kai ko lai, na kal ko lai ti kha fiang. bantuk in ka theih cu. Fangkhat hmanh nei lo siang kai i tim cu ka ti. Khan Thantlang ah khan ka tlung i mah ahcun ka nu kha ka chimh. Ka nu nih zeitin na siang cu na kai khawh la hi zoh ca kan sining hi ti kha si ka rak timi cu ka nu banhla pum khat le ṭhingiah pum khat um ahcun chun nitlak siang kainak ah ka ṭhu kho ko la ka paw ṭam la lo ka ti. Tun ding te sianginn ca tun ding te na pek ding te na ruat lo maw pakhat khat ai ai khang ko lai ka ti. Ticun kai thawh phot i tlamtling tein hawikom hna dawtnak nu le pa lam kip in dawtnak kha a ra i Bawipa nih a van hman cio hna i BD tlamtling tein ka dih khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hi IBC Khrihfabu biakinn hi ṭhutnak hmun te ka ca philh awk a ṭha lomi Bawipa he kan i tonnak a si kha tette ka khan tawn lengmang nak a si. I atu te nah kai lunghmuih khun hoimi cu kan siamah he si hoi. Siamah hi rianṭuan kai thok hlan Bible siang ka kai cuahmah kan donghnak lei te ah khin Tikir ah Bualpeng nubu nih cawnpiak an rak sawm cu kha khan duhsaknak lianpi he a rak ka sawm i ticun ka rak zul i tikir ah nuam taktak in cawnpiaknak kan rak ngai kan rak zul i cuticun kan rak i thawk. Hi kha lio kha nuam ngai te ka philh kho lo salen mi kan nu pakhat nih khaini caw ngia bak in te kan tinṭan kha kan nuamhter i a rak nuam kho taktak ke bak kan rak kal si i siama he ral ṭha ngai rua ka ti na tein ti kir lam ah cun rang ai cit ngam bak lo lungpang lak bak kan kal si lo mu kha lungpang tlang cung i rang van cuan rang cung i van i cuan ning ka ca adu du bak lo i kan kan ke tein kan rak kal. Pathian rian kan van ṭuan i TBC nubu nih nubu training an van tuah i Farawn ah cawnpiaktu kan van i tong hoi cu. Kan cawnpiakmi cauk ai khat hoi cu. Pathian ko khan ning i ka ti. Le atu ten zong ah kan van i tong hoi i amah a um ah hin cun ka hna ngam cia cang. Ka tlamtlinh lomi sin ka siam ah salam ah si te ko. E kai lawm tuk ka di a riam tuk ti kha lunglawmhnak sining te kha van chim ta ka duh. Zalong tein kan cawng hna lai, kan ngai hna lai. Kan serem ning in ngut zong kha ngu ko na usih le te kan zun chuah zong ah zeidang zong ah khan zalong tein chuak lut hna usih law ticun kan cawng ṭi hna lai ti kha zeihlan te van chim ta ka duh. Hi kei hi hallelujah le amen kha ka uar pah ve la ti ka ti pah lengmang la le hawi hlei in ka va pian thar tuk ruang zong kan si lem lo. Keimah kha khi kha kha Khrihfa kan biafang si ko le keimah lila ka thazaang ka la tuk le ti kei ti mi ka si ko i phundang nan ruat la lo ti kha mu na amen nan pek lo zong ka zei poi tuk lem la lo mu. Cucaah cun zalong tein kan mang hna la ti kha van chim ta ka duh. Atu te na tlang kan tar piak lo le a ṭha la nan ti ning paoh kha si ko seh an ti. Hi kehkuai nun, a kek a kuaimi nun ti khi ka thinlung ah a um ngaingai i cucu a tanglei ah ca ka van relmi pawl zong ka van langhtermi hna kha hi ka relmi chung hin keimah lila thazaang tampi ka lak caah tuten ah in hrawmh kan duhmi hna a si. Covid lio ah khan Australia Melbourne i ka um lio kha si le zeihmanh kan tuah kho lo. Annih lei lockdown le bang ca a strict tuk le khoika hmanh kal khawh a si lo caah inn bak ah khan i erh a si. I Bible rel le carel le zeidang phone chawnh le pehtlaih kha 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 kan rian biapi cem cu si i cu ahcun kan caah a ṭhahnemmi tiah keimah lila zong thazaang laknak tiah online in cauk ka cah hna i mah cucu ka rel hna. Mah cucu a pakhatnak ah John C. Lennox timi nih a ṭialmi Where is God in a Coronavirus World timi hi coronavirus vawlei ah hin khoika dah Pathian a um timi kha a ṭialmi cauk kha ka relmi chungin van lak ka duh. A pahnihnak N.T. Wright nih a ṭialmi God and the Pandemic a ti i pulrai zawtnak le Pathian kan biak ning kha, kan sining kha, kan zumhnak kong kha a ṭialmi cucu Cucun a pathumnak ah hin MRD Han ti si i anih hi zei bantuk zumhnak le zei bantuk ka cu ka thei lo. Sinain a cauk hi ka uar ngaingai tawn i ka cawk i cu Broken Things Why We Suffer timi a kek a kuaimi thil hna chungah nun cawnnak pawl kha a ṭialmi tampi an um. Zei ruangah dah kan temtuar? A temtuarmi nun hi zeidah a si timi kha cu cauk nih cun fiang tein a kan chimhmi kha ka van lak duh. Cun a palinak ah Lewis Losko timi nih Take Back Your Life timi na nunnak kha la ṭhan, tharchuah ṭhan, sersiam ṭhan timi khi a cauk nih a ṭialmi kha cucu biapi tein keimah zong thazaang ka lakmi kha tuten ah hin hrawmh kan duh vemi hna cu a si. I a kek a kuaimi nun kan ti tikah hin donmi nu le pa u le nau hna tuchun kan vawlei a va si ah minung kan sinak reng ah hin harnak temtuarnak kehkuainak timi hi ai ṭhen kho lomi si. Kan khamhnak Khrih nih a kan khamhnak hrimhrim zungzal nunnak kan co khawhnak khammi fa kan sinak nun ai thawknak hrim hi Khrih a kehkuainak ruang ah si cu. Minung kan sinak kan i thawknak zong in ti nu le nih zeitluk in thla nan temtuar kha minung kan semri in temtuarnak kan tuah ai thawk cu mu. Thakua thlahra pawi kan si hnu ah nau ngeihnak ah a operation in pei kan neih la tu cu kan temtuar ti lo nan ti men hnga. Operation neih zong ah zeitluk in thla thlopbul le temtuar le fahnak inn vialte kha nau a chuak i nau kan chuah in vawlei kan lamh ri in ṭahnak an dok in i thok cu ai. A fawi lo. Minung kan khuallam, kan tuanbia, kan ṭialnak, kan nun kan i thawknak hi kehkuainak, ṭahhramnak, fahnak an ai thawk si. Kan upa pakhat le bang cu a min chim a chim ṭha lo le ti online nan nan thlah le an nu nau nei le do ngo nu kha hram tuk la i khun bak ai tlaih la ma ṭap ko cu an pa cu ta te bak an ṭap ko. Kai langhter duhmi cu nu nih nan tuar kan ti natein thinlung ah hin pa zong re a thei, chungkhur khar ning pin re a thei. Cu bantuk minung sining kan van i thawknak vawlei ah cun kar kan van hlan tik, kan van ṭhanh lian tik, kan van nun ve tikah, kan nun khual lam i kan van pe ve tikah harnak, buainak, kehkuainak, temtuarnak cu bantuk thil vialte nih cun a den lomi, a tong lomi minung kan um lo. Kei cu harnak voi khan man ka tong bal lo le ton vi bak ka duh ko te mi tu ahin te kan kut thlir sur kan um bal la lo. Kan tonmi harnak tu ai dang cio le si ko. Zawtnak ruangah harnak, fanu fapa kong ah harnak, chungkhur khar kong ah harnak. Kan tonmi harnak hi a zawn le a sining i khat hlah hmanh sehlaw cu harnak nih cun kan nun a nenh dihmi lawngte kan si. Cu bantuk kan ton cuahmahmi nun chungah cun harnak lawng ai miak i harnak lawng a ing i nun a dong i nun man a ngei lomi kan si sual maw ti kha tenah hin biapi tein zohṭi dingin ka duhmi a si. Kan vawlei hi kan zoh tikah lunghrinhnak in a khatmi vawlei tiah kan ti. Hi atu te hi cawnpiaknak i ka van tuahmi hi a tlangpi deuh lawng si i outline deuh kan timi a tlangpi deuh lawng kha si i tlam a tling lo ngai la. A chimtu kan tam deuh in kan chim lai. A ṭial ṭial ahcun ka kut ṭial i chia ngai le nan rel kho hoi la lo le cucun ṭial lo ṭha deuh la. Siama zi nih ka kut ṭial chia tuk le va phiat zok le van ṭial te ti le amah hi ṭha deuh le um ko seh. I a chimtu in tam deuh in ka van chim ko la. Lunghrinhnak in a khatmi vawlei kan ti tuchun kan vawlei hi. I Tuchun kan vawlei hi zei ruangah dah lunghrinnak in a khah ti si ahcun a ruang tampi ruangah pakhat el awk a ṭha lomi cu pehtlaihnak hna hi a rang tuk cang, a ṭha tuk cang. Cu tikah cun kan theih tuk tikah, kan hngalh tuk tikah, kan hmuh tuk tikah hin kan lung a hring dih cu. Kan lung a hring dih cu. A hlan chan ah cun ti kan nih Laimi ti ko usih law pehtlaihnak hna rak ṭha lo le thawngpang hna kan thei tuk lem lo cu. Ke a kum kum hna rau hnu lawng in kan theih ko cu. Atu tu cu kan zapei cung te ah kan rel khawh dih, kan ngaih khawh dih, kan hmuh khawh dih. Pehtlaihnak a ṭhat tuk tikah hin ahohmanh kan i zum ngaingai ti lo cu. Ka theih ve ko, ka hngalh ve ko. Pakhat le pakhat cungah doubt timi lunghrinhnak ngei dih. Kan vawlei hi a chia chin lengmang e. Kan vawlei hi thawngpang chia lawng tein a khat chin lengmang e kan timi khi a hmaan thlu tuk lo lem in. A hmaan thlu tuk lo. A rak chia peng ko. A rak chiatnak a hlan tuk cang. Kan nih nih kan van theihmi cu nai ceu te kan ti. Fui tein kan rel khawh caah si cu. Mirang hoi te hna nih cun zing ah minung cu zat an thi cu zat an si ticun accident si cu bantuk kan tong timi kha paper in an chuah, radio in an chim, an ngaih tuk, an rel tuk tikah an rak theih tuk. Ka hei langhter duhmi cu vawleipi hi thawngpang a chia pengmi si ko. Harnak in a khatmi vawlei a si ko. Cu chungah cun kan van rel khawh deuhdeuh tikah, kan van theih khawh deuhdeuh tikah hin lunghrinhnak a taktak le ngaingai lo ahcun ti mission field i thawngṭha chim hmanh hi a fawi ti lo cu. An lunghring cang cu. An lunghring tuk cang. Kan chim ngaingai cang le thawngṭha an thei ngaingai cang le ti Khrihfa cung tu an lunghring deuh cang cu. Fawi te nan cohlang kho ti lo. Doubt timi lunghrinhnak an nei cang. Cu chinchap ah kannih kan ram tulio caan ah kan tonmi buainak ruangah zeitluk in thla lunghrinh lungawṭawm in kan um dih kha kan zoh hmanh. Tampi kan chim ti lem lai lo kan ram buainak kong. I doh, i tuk, ram sersiam ding i kan cawlcangh cuahmah lio a si caah kan ral ngan bik pakhat le ralrin bik dingmi pakhat cu lunghrinhnak a si. Lunghrinhnak a si. Taktak lo ahcun khuatelei a ummi ti ko si lo mu. Khattelei kap i a ummi nih hin khuapi ummi an lung kan hring deuh ko cu. Si lo maw? Pastor hna zong hi lunghring ko. Khattelei ah ralkap hna zong nih mipi kan si zongah midang cungah lunghrinnak an nei ko a kan zum kho bak lo. Pastor cung zongah lung a hring, mipi cung zongah lung a hring. Atu lio caan te pakhat le pakhat lunghrinhnak a san bik lio caan te si cu. Kan lung kan i hrinh dih. Ka phan tukmi cu kan Pathian cungah kan lung a hring sual lai ti a si. Bawipa cungah lunghrin in kan um sual la ti hi ralrin ngaingai a hau si. Covid zawtnak nih van kan den ṭhan. Covid zawtnak ruangah zeitluk in thla harnak kan tuar i kan tem i kan dawt cukmak mi kan nupi kan pasal le kan fanu kan fapa le kan pastor hna kan hruaitu hna nunnak a liam kha kan tuar kan tem kha kan zawt kha tuak hmanh u. Tu lio caan ah cun Pathian cungah lunghrinh a fawi. Pathian cungah lunghrinh. Amah a covid zawtnak hrimhrim hi lunghrinhnak si cu. Kan lunghring dih ko kho. Khoika in dah ai thok timi kong hmanh ah kan lung a hring. Conspiracy theory an ti i lunghrinhnak mu hi an tuah chommi si ko la tiah i zumh lonak lunghrinhnak in a um. Pakhat a van zawt tikah an chungkhur khar ma pakhat khat ma kan lunghring cio cu mu. Zawtnak sii pakhat an van chuahpi tikah a si tak ngai hnga maw kan ti? Lunghrinhnak lawng tein a khatmi. Cu bantukin kan um tikah kan ram buainak nih a kan den, zawtnak ṭhalo nih a kan den. Hi bantuk kan um lio caan, kan temtuar lio caan, kan fah lio caan te ah hin kan biakmi Pathian, kan biaknak cung zong ah hin lunghrinh lungawṭawm a fawi. Hi lio caan te ah hin nu le pa hna, u le nau hna, kan tuar cuahmah lio caan te ah hin nung aw Satan nih hin caan ṭha rak lak ding ah kan bawh peng cu. Satan nih hin caan ṭha lak i a hliam ṭha bik i a hman a duhmi cu lunghrinhnak cu si cu. Lunghrinnak in hrawh, lunghrinnak in lampialter dawh a kan duhmi si cu. Covid zawtnak rai ruangah khan a chim zong ka chim pah tawn. Satan hriam pakhat a si tiah ka ti hi. Lockdown a si. Biakinn ah kan kal kho lo, kan i pum kho lo. Cu bantuk i kan um cuahmah lio caan ah cun mi zeidah an rak kar ti si ahcun mifir an rak kar cu. Australia Melbourne i ka umnak ka ṭuannak Khrihfabu biakinn hmanh hi biakinn pahnih ah kan hmang i biakinn pakhat hmanh hi voi hnih bak a kan bauh cu. Mirang ram hna hi fir um la lo ti nan ruah men la aw. Fir a tam tuk ning hi. An i ven ning a ṭhat ning hi. Mifir zong cu thiam tuk hna kaw an i venmi kan theih tuk ve. Khoika dah CCTV um ti kha an bai hat dih. An luh hna ah hin lukhuh hna nih khu an hnu lei hna an luh cu. An bauh, kan thilri an lak dih. Kai langhter duhmi cu hi bantuk harnak caan lio, lungretheihnak, vansannak kan ton cuahmah lio caan ah hin Satan nih hriam ṭha bik i a rak i bawh pengmi cu lunghrinhnak a si. Kan zumhnak ah, Pathian kan i bochannak ah, Pathian kan fuh tawnnak ah, kan biaknak ah a lunghring seh a kan duh peng. Hrawk ning tiah kan duh peng. Cucaah lunghrinhnak vawlei kan um caah hin kan i ralrin ding mi pakhat cu cu lunghrinhnak cu kan Pathian kan zumhnak ah kan biaknak ah Satan nih hriam ṭha pakhat ah a hman khawh ti hi kan thinlung ah riak seh ti ka duh. Cucaah cun Kan zumhnak kan ti tikah zeiset cu dah kan zumh? Kan Pathian i lunghrinh ding a si tak maw? Zei bantuk Pathian dah a si? Zoh dingmi thil tampi um. Cu hna lakah tawi tein kan langhter ta ka duh. Pathian zumh ning ka ti. Zumhnak zong a si kho ko. Le kan hei zumh ning khi ka langhter duh deuhmi cu a si. Atu ah hin zumtu kan si kan ti. Zumtu kan si kan ti. Na Pathian na zumh ning kong te zeiset dah na zumh, zeitindah na zumh ti hi rak kan chimter hna seh law ai harhmi zong kan um kho men. Ca ṭial le bang ahcun a ṭial kho lo ding tampi kan um kho men. Cucaah hika zingka zongah siama nih a kan cawnpiak cang kha. Zei set dah ka zulh? Zei ruangah dah ka zulh? Zei dah ka zulhmi hi a si? Ka zumhmi zeidah a si ti hi fek tein, fel tein kan i tlaih, kan i fian lo si ahcun lunghrinh hnu tham ahcun rawh a fawi tuk cang si. Pathian zumh ning ti tikah hin te zum lo tu kan timi pawl hna zong khi kan zumh ning ai dan ruang dah si ko cu. Zumhmi cu an rak nei ve ko. Pathian a um ko tiah a zummi hi zum lo tu kan timi hna chung hin tampi an rak um ve cu. A pakhatnak ah dual le zim ti si i ka ca chungah khan um ko kha. A pakhatnak ah dual le zim timi a si i cu dual le zim timi pawl nih Pathian Pathian. Pathian an hmuh ning hi hitihin an hmuh an nih cun hi hna pawl pom ning ahcun Pathian hi pahnih in a um an ti. A ṭhami thil vialte a chuahtertu the God of good light timi ceunak a chuahtertu ṭhatnak a chuahtertu Pathian timi le thil ṭhalo chuahtertu the God of evil silosile darkness timi muihnak a chuahtertu tiah an zumh. Hi zumhnak ah bu lian cem pakhat simi cu Zoroastrianism timi pawl mu India ram ah hin an tam ngai. India ram ah hin an tam ngai. India ram i an ram hruaitu luban pawl hna zongah khin hi zumhnak a ngeimi tampi an um. Le cu hna pawl nih Pathian hi um ko ti cu an zumh ve. Sinatein cu Pathian cu pahnih a si an ti. Ceunak chuahtertu le muihnak chuahtertu Pathian a si. A pahnih ning in an biak. Ceunak Pathian, muihnak Pathian, pahnih ning in an biak. A pahnihnak ah Pantheism timi pawl an um. Pantheism timi pawl cu hi zumhnak cu Pathian cu zeizong ti a si an ti. Mu zeizong te Pathian a si. Zeizong vialte zong hi Pathian an si ko tiah an zumh. Vawlei cung zeizong vialte Pathian a si ko. The universe is God an ti. Zeizong vialte vawleipi hi Pathian a si ko. Cucaah thingkung zong kha Pathian a si kho ko. Mu arfi zong kha Pathian a si kho ko. Lungpi zong kha Pathian a si kho ko. Rilipi zong kha Pathian a si kho ko. Cu hna pawl nih an rak ṭhen hei lomi kan ti lai cu te. Sermi le sertu an ṭhen hei kho lo. Zeizong vialte Pathian a si an ti caah sertu sermi an ngei lo. Pathian tampi a zummi an si ve. A pathumnak ah polytheism ti si i polytheism timi pawl cu hi zumhnak zong hi a cunglei kan langhtermi he khan ai khat ngaingaimi a lo na tein annih tu nih cun Pathian tiah sawhkhihmi an nei. A cungah pantheism pawl nih cun Pathian kha zeizong vialte an si kho ko an ti. Sinatein polytheism timi pawl nih cun Pathian timi cu min an bunh cu. A dang tein a hlei tein biakmi an ngei. Tahchunhnak ah arfi thlapa vawlei dang kan timi pawl hna sinah Venus te pawl, Neptune te pawl, te khi pawl, thlapa vawlei ti pawl vialte hna kha min an bunhmi te kha an pathian an si. Vawlei dihlak kha a si lo. Le cu bantukin Pathian a um ko tiah an zum cio ko nain ṭhenheimi an nei lo i cucun an zumhmi ah khan Pathian kha a tam ngaingai i nang le kei kan zumhmi Pathian tu cu pakhat a si tiah a zummi kan si. Pakhat. Pathian pakhat te lawng a um. Monotheism kan timi Pathian pakhat te lawng a um. Cu Pathian a um ti cu kan zumh Pathian a um ti lawng hmanh si loin Pathian cu pakhat lawng bak a si tiah a zummi kan si. Hi hika ka cawnpiaknak cauk chung ka van langhtermi khan cu bantuk kan zumh tikah cu bantuk a zummi hna kan nih nih cu Pathian nih a kan sernak minung kan sinak kha van lak ka duhmi a si. Cu pakhat te lawng a simi Pathian nih cun a kan ser tikah hin minung hi zumh ning hitihin a um ṭhan. A cheu nih cun minung hi monoism an ti. Monoism timi cu pakhat lawng kan si. Mu? Hi minung hi pakhat lawng bak kan si. A fawinak kan chim si cun thlarau minung mu, Thlarau minung lawng bak kan si. Zeihmanh a um lo. Minung a tak kan timi hi thlarau hi a si ko ti kha an ti. Sinatein a pahnihnak zum a pahnihnak cawnpiaknak pawl nih cun dichotomism an ti. Dichotomism timi cu a si lo. Minung timi cu taksa le thlarau in Pathian nih a sermi kan si an zumh. Minung timi cu taksa a ngei i cu bantuk cun chunglei ah thlarau a ngeimi kan si ti kha cawnpiaknak a um ve. An palh palh lo ti kha cu si lo mu zumh ning kha van langhter ka duhmi si. Cun a pathumnak nih a cawnpiakmi cu minung cu Pathian pakhat lawng bak a ummi Pathian nih a ser tikah hin thil pathum he a ser chih an ti. Cucu trichotomism ti si i taksa, thinlung, thlarau in sermi kan si. Le hi trichotomism timi hi tam deuh nih zumh khi cawnpiakmi kha a si i sinain dichotomism timi zong kha Paul cawnpiaknak ah tampi kan hmuh ve. Le tuten an van lak ka duh deuhmi cu trichotomism timi taksa thinlung thlarau in sermi kan si ti kha van lak ka duhmi a si. Cu taksa thinlung thlarau in sermi kan si ca hin taksa hi a fak kho. A zaw kho. Zumtu kan si caah zawtnak zong kan ton ding si lo, fahnak zong kan ton ding si lo, Covid zong kan zawt ding si lo timi kha si lo. Taksa thinlung thlarau in sermi kan si caah taksa minung nih cun a zaw kho, a fak kho, a thi kho. Cu bantukin kan nunnak a hmangmi kan si tikah cunglei kan langhter bantukin kan zumhnak hi fahnak, harnak, zawtnak, lungretheihnak, kehkuainak nih fak tuk i a kan nenh tikah hin cu Pathian pakhat lawng a um tiah kan zumhmi kan Pathian kan Pathian a ziaza dawtnak Pathian dinfelnak Pathian zungzal a hmunmi Pathian biatak a simi Pathian tiah kan i tlaih tawn lengmangmi kha lunghrinhnak kan neihter sual maw kan pialtak sual maw kan der sual maw hnu kan chi sual maw Hi kan zumhnak hi fahnak harnak nih fak tuk i a den tikah a caan ahcun kan lung a dong tawn i a donghnak ahcun kan Pathian zumhnak ah khan lunghrinhnak fakpi a kan pek tawn. Lunghrinhnak paohpaoh kha a sual cu a sual dih lem lo natein cu lunghrinhnak in Pathian a mertakmi na si sual si ahcun a poi taktakmi lunghrinhnak si lai. Cucu Satan nih ai tinhmi a hriam ṭha bik tlam a tlinh cu a si. Lunghrinhnak nih hnu mertaknak a chuahpi tawn cu. Bible chungah a lung a hringmi tal zumtu Pathian mi hman tampi an um. Kha a pathumnak ah kan van zoh ta lai. Greek Greek miphun pawl nih vawlei cuanh ning Greek miphun pawl nih vawlei an cuanh ning hi hitihin a si annih nih cun vawlei hi a tuh mu a deu a si an ti annih nih cun tongh khawhmi hmuh khawhmi thilri paohpaoh hi a tak a si lo. A tak a simi cu thlarau lawnglawng a si. Mit in hmuh khawh lomi, kut in tongh khawh lomi khakha a tak a si. Cucaah cun mit in hmuh khawhmi, kut in tongh khawhmi thil paohpaoh vawlei hi a sual a thurhnawmmi a si an ti. Cucaah zeitiang dah a chuahpi ti si ahcun vawlei hi sualnak in a khatmi a si caah vawlei vawlei nun pumsa nun taksa nun zei rel lonak i hramh kauh duh lonak chuahpi. Stoic timi pawl cawnpiaknak pakhat le bang ahcun hitihin an ti. Na inn chungah Na inn chungah pan dingmi thilri hrai pakhat te zong na neih lo tikah khin na zeihmanh va poi hlah an ti. Sifah zong kha zei a poi lo tinak si cu mu. Na zei va poi hlah. Cun na va neih ko zong i na thilri, na saram annih kha lio caan ahcun rangtum ka ti. He biapi tak atu i motor kan hman bantuk si la cu rangtum kha biapi tuk kan hmanmi sa na rangtum pi kha a thi zongah na zei va poi hlah. A poi lo va ti. Cun na van upat deuh deuh tik i na van tar deuh deuh tik i na zawt na fah tik zongah zei poi in va um hlah. Cucu Stoic pawl cawnpiaknak a si. Zeidah ka langhter duh ti si ahcun zawtfah zongah zei rel lo. Vawlei thilri zei rel lo. A donghnak ahcun vawlei hi a sual tuk. Vawlei hi a tlam a tling lomi a si. Vawlei nun hi santlai lo a si ti i vawlei nun huam tiang loin zumhnak a chuahmi kha ṭih a nung ngaingaimi zumhnak a si. Nang le kei Khrihfami kan i cawnpiaknak tu cu cucu a si lo. Vawlei thilri ngeih ding hi Bawipa nih a kan fialmi si cu. Sinatein vawlei thilri ah hrambunh ding kha a kan fialmi si ti lo. Vawlei thilri thluachuah kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Kawl u an kan ti, hawl u an kan ti, khong u an kan ti. Sinatein hngalhter peng a kan duhmi cu zungzal an hmun lo ti kha si. Zungzal an hmun. Kan zaw lai, kan i thlop lai. Damlonak kan nih a kan tlun lai, kan i thlop lai. Si kan hmang lai, sizung kan kal lai. Sinatein kan taksa fahnak, kan taksa zawtnak pin lei ah thlarau damnak a um ti kha philh hlah usih. Cucu Khrihfami kan i cawnpiaknak a si. Ai lo ngai na tiin ai khat lo hi mu. Greek mi pawl thil cuanh ning le Khrihfami kan i cawnpiaknak hi ai lo ngai na tiin an i khat lo cu. Vawlei thilri kha annih cu zei ah an rel lo, a herh lo, a poi lo an ti. Sinatein kannih nih cun a biapimi an si. Vawlei hi a biapimi a si. Zoh dingah, khenh dingah, thawhṭuan dingah, cawlcangh dingah Bawipa nih rian pekmi kan si. Sinatein hngalhter ṭhan peng a kan duhmi cu zungzal an hmun a si. Zungzal an hmun. Cu zungzal a hmun lomi thil tu nih cun kan zumhnak tiangah fahnak kan pe hlah seh. Bawipa Pathian tiang kha a kan sertu cu thluachuahnak thilri a kan petu kan Pathian kha hmuchit tiang in philh tiang in a kan chiatu si hlah seh. Zumtu kan sinak ah hin caan tampi cu kan zumh ning in kan nung tawn lo cu. Kan zumh ning in kan si tawn lo. Atu te ah hei chim ko usih law Thantlang hi a kaang dih i Thantlang kan tli kan zaam dih kan khua a rawk i in thil a chim zong ka chim pah tawn lengmang thil pakhat ka thinlung ah um ngaimi cu Lot nupi hi ci ta tu ngai cun a rak mawh bak lo ka ti. Minung kan sinak ah hin mu. Hnulei nai mer bak la lo timi ka ti. A thilri a inn lo kha a ruat bak ve ko. Ai ceng ko ci ta tung ah. Kan nih cu ci ta tung ai ceng mi cu kan um ro lo. Thilri timi hi kan herh tukmi a si caah hin an rak biapi tuk ve. Ni Kan van zam ka ti awk tluk hrawng kha mu ka hrawng hrang i thilri lak a ngah ee van ti hrawng chungkhar a buaimi kan tam ngai cu. A ralchia deuhmi chungkur kar pa pawl le bang cu te kan nu le nih kan na kan nawn thlu ding cu na ralchiat le va kal ko va la ko te ka lai angki zun khat te tel na van tlun piak ṭhahnem lo mawi ti rong ka te. Va kal ah le a mun va phak taktak ahcun lung a caw hoi cu. Innchung in leng lu chuah bak an to caan bi cu mu. Zeitluk i ruah cia zong ah mun va phak taktak ahcun te bom le kuan le zin lak ahcun kan hawipa le bang cu kun hnawm hnawhnak pei kalpi ko cu. Kan naupa pakhat zong ai thawh ve le thau bak in ai thawh le a phan le Thantlang ah a lakmi cu pheikalh si ko cu. Kut ka kap bak ah khan ai tung thal ve le a thinlung a um tuk. Computer zong a um, zeidang zong a um, thilri tampi lak ding ko na ti a chuahpi mi cu pheikalh bak a chuahpi ve ko. Ṭahlak nih chuak tiah ti. Hi thilri timi kha lak lo awk rak ṭha lo. Kan nunnak ah rak herhmi si. Sinatein a fiang komi cu dawtmi nu le pa u le nau hna atu ten dothlennak le atu ten i kan ton cuahmah mi harnak chungah hin a fiang komi cu vawlei thilri hi zungzal an hmun lo ti a fiang tuk. Cu zungzal a hmun lomi thilri nih cun Pathian kan zumhnak hi lunghrinhnak kan pe hlah seh. Kan inn lo a kang ruangah Pathian i lunghrinh hlah usih. Kan thilri a ciam dih ruangah Pathian i lunghrinh hlah usih. Kan taksa nunnak a dih tikah hin kan dawt cukmakmi hna a kan liamtak tikah hin a kan sertu kan Pathian cungah hin lunghrinhnak nei duh hlah usih. Lunghrinhnak nei duh hlah usih. Harnak nih a kan den tikah hin dakaw mi tampi cu Pathian ah khan hram kan bunh tawn le kan hei puh tawn le Pathian lila cu kan mertak tawn cu. Cucu Pathian a um lo tiah a zumtu hna pawl nih Pathian an cuanh ning kha hika hmun ah hin van langhter ka duhmi si. Pathian a um lo tiah a zumtu hna vawlei cuanh ning ahcun minung nunnak ah hin a chia le a ṭha hi an kalṭi peng ko i cucu vawlei kal phung a si ko an ti. Mu? Vawlei kal phung a si. Pathian vawlei le nunnak zong hi anmah um tein a ummi an si. Nunnak kan timi hi mu vawlei zong hi amah um tein a ummi a si. Amah chuak in a chuakmi an si ko an ti. Pathian nan timi hi a um ko ahcun mu Pathian a zum lomi pawl nih biahalnak si cu fahnak, harnak, puicimhnak, kehkuainak nih vawlei taksa nun a din tikah hin Pathian a um lo tiah a timi pawl nih an biahalnak, an biaeng a kan ti tawnmi cu hi a si. Pathian nan timi hi a um ko ahcun vawlei cungah ya mangṭam te hna hi a tlunter. Harnak buainak hna hi a kham kho ne lo maw? Pathian a um lo caah anmah tein a rak chuakmi pei an si cu an ti annih nih cun. Cucaah vawlei hi a nuamhnak in kan hmang lai i kan thi lai i a dih ko an ti annih nih cun. Atu kan tonmi vawlei harnak chungah mah bantuk khuaruahnak Pathian a um lo tiah Pathian a um lonak khel lei i a cuantu hi an karh tuk ti si cu atu hi. Vawleicung ralthawh ruangah, mangṭam ruangah, zatlak puicimhnak kokek thil cang pawl, pulrai ruangah vawlei a den tikah kan tuar tikah kan kehkuai tikah kan temtuar tikah zei bantuk pawl dah an rak karh ti si ahcun Pathian lung a hrinhmi an rak karh cu. Pathian a um lo tiah Bawipa a mertakmi an tam chin lengmang. Tuten ah kai lawm ngaingaimi cu khuatalei zong ah cawnpiak dang ka kal pah i Covid zawtnak rai a dih hnu hin cun pumhkhawmhnak hi kan huam tuk theng te la lo. Kan biaknak muisam zong hi ai dang te ko la tiah kan ruah pah ziar cu keimah zong mu. Sinain rai a van ṭian deuh deuh i ral he cun kan um ko natein amah le a si khawh tawk tein tu bantukin cawnpiaknak kan van tuah tikah hin kan rak ngai tuk ee. Bawipa sin i thazaang lak le Bawipa sin i kal hi bantuk program hman kha kan rak haw tuk ee. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu chunglei nunnak kan rak thlau khawh lomi cu Bawipa i lawm hna usih. Kan thin rak phanmi kha a rak si thlu lem. Sinatein vawleicung hmun dang ka dang tampi ahcun Pathian lung a hrinhmi Dawtmi nulepa u le nau hna, atu kan ton cuahmahmi harnak, buainak ram sining ruang zongah hin aw kan har tuk ko na tein Bawipa cungah lunghrinh hlah usih. Hi nakin har zong kan har kho deuh men dawh. Chim awk ṭhat si lo maw? Jeremiah nih Bawipa sinah bia a chalhmi cu Jeremiah cu Bawipa nih ṭha tein fel tein a auhmi si cu mu. Kei cu kum no te ka si. Bawipa ka chim kho lai lo, ka kal kho lai lo a ti na tein kan umpi lai e keimah nih kan dirpi lai i thlaw kan chuah lai i a ti i kan hman lai a ti ko na tein a van i ot taktak i cu Pathian rian chungah a van luh taktak tikah cun harnak a thuat thuat in a denh cang. A bia a chimmi hmanh kha amah a unau a miphun a simi bak nih an doh an kal i thah tiang in an dawi cang cu. Cu tikah harnak a thuat thuat i a van ton tikah Jeremiah nih Bawipa sin i bia a halmi cu Bawipa bia kan hal tuah lai. Bia nang cu a dingmi na si ṭung. Zei ruangah hme nangmah an serhsattu hna le nangmah an bia lomi hna le nangmah an hngal lomi hna tu hi khuaawng an ton thluahmah i bia na ceih kun ni hna lo si cu. Na khuakhannak cu khoika dah um ne? Jeremiah nih bia a hal. Dawtmi nu le pa le nau na tuchun ni caan ah hin aw harnak fak tuk i a kan den tikah hin Bawipa sinah hin kan kaan a chuah lo man ah thinlung kilne in bia a halmi kan tlawm ti la lo tuk ko. Hmundang ka dang cheukhat zumtu hna cu bia kan i ruah ah pei siapa thlacam zong hi ka huam ti lo ai timi kan tam tuk cang cu. Kan cem lengmang ziam he Thantlang kan kir khawh ne lo ziam he kan ramai thlen bel ne lo. Kan um cang. Jeremiah zong a lung a dong dengmang cang. Bawipa bia chalh cang. Khoika hmin a dinnak cu si ne? Ya, nangmah an serhsattu hna le an hngal lotu hna tu hi khuaawng an tong thluahmah i nangmah an bia i rian a ṭuantu hna tu hi harnak kan ton chin lengmang ne ti kha a si. Bawipa nih a lehmi cu Jeremiah minung he tlik nan i zuam i hi tluk i na baat ahcun zeitin hme Jordan ram kuam hnok lak i rangtu hme tlik nan i zum ahcun nai tuah kun ne la ti cu. Chim duhmi cu zumhnak a ṭhawn lo ahcun na kal kho lai lo ee. Zumhnak a ṭhawn lo ahcun si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan ram boruak harnak nih a kan tlunh tikah hi bantuk in kan dirhmun a fah tikah hin aw Bawipa sinah lunghrinh i Bawipa cungah lunghrinhnak ngei in Bawipa ziah hme hitihin thil a si ni na um bal la lo na ti bal la lo timi Bawipa sinah vuivai. Jonah zong Jonah zong kha kan zoh tikah Bawipa sinah a rak vuivai ve cu. Pathian a lung lung a rak hrinh ziar ve. Nineveh khua ah thawngṭha chim a fial tikah nan lung i thleng u law tiah aupi tikah anih a rak i timhtuah ning a thinlung tak cun kha hna pawl kha Bawipa nih hrem vek hna seh ti ka si cu. Atu ah hin a chim zong ka chim pah lengmang. Harnak ruang ah hin teh kan ral pawl khi he kan ral pawl kan ti nan fiang ko la le te kan ral pawl khi Bawipa nih sniper bang nan kan kah piak hna seh kan duh ngai cu te kan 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 chim lo na tin kan thinlung te cun teng ukmak hna khin van um na si ti khi kan duh men hnga cu. Cu bantuk cu Jonah zong rak si cu. Bawipa, hi Nineveh khua hi hrawk dih cikcek ko hna tikah a thinlung tak si cu. A ka pale cun nan lung i thleng u rak ti cu. Cu bantuk zumtu cu kan tampi. Bawipa nih a velngeihnak kha a kau tukmi a velngeihnak kha Nineveh khua sinah a van hrawmh tik hna ahcun Jonah kha a vuivai cang. Jonah kha a vuivai cang. Hitihin men a si le hi rian hi ka rak ṭuan duh lo cu ti cang cu. Jonah bak nih Pathian kha na ṭhat tuk ca hin dong maw ina pawl na ngaihthiam ti na ra ti ka theih tuk ca ka rak duh lo cu a ti cu. Kai langhter duhmi cu kan nunnak ah hin harnak fak tuk nih a kan nenh. Rambuainak, thihlohnak, zawtnak, fahnak, chungkhur khar, fanu fapa kongah, kan hmailei kongah kan nih Thantlang dirhmun i kan chim le bang ahcun khua kir ṭhannak kongah thinlung hi re a thei tuk, a fak tuk. Cu bantuk i kar kan hlan lio caan ahcun Bawipa, khoi ah hme na si kun ne? Kan thlarau, kan zumhnak, thlau, der, hoi nga, ai mi dir. Kan taksa a fah hi cu a tuar in ni ngai dang. Thinlung khuaruahnak a fah tuk ah hin dong aw minung hi rawh a fawi te cu. Zumhnak thlau a fawi te cu. US ram ah thonghnih le 19 ah khan pastor pa amin ka van philh i te Steve ti si ko rua dah ka te ka palh kho men. Pastor pa hi fa pahnih a neimi si. Phungchim zong a thiam. Mino hna zong nih an duh tukmi pastor no ti si cu kum 30 leng kai te. Cu pastor pa nih cun chun ah zarhpi chun ah phung a chim i zanlei ah hri ai awk le thi cu. Pathian bia chim cuahmah mi mu. Pathian bia chim cuahmah mi. Ka hei langter duhmi cu chunglei ah khapa thihnak kong he pehtlai in an timi cu stress kan timi depression kan timi chunglei thluak khuaruahnak thinlung lei in fak tuk in harnak maw lungretheihnak maw a chung khurkhar ah chim ngam lomi chim khawh lomi nih fak tuk in a rak denh caah a si ko la an ruahnak chim cu si. Chim duhmi cu minung hi thinlung nih fak tuk in a tuarmi a celh lo tikah hin ping le pang a su tawn cu. Cucaah cun tuchun ni kan dirhmun ah hin kan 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 chim ngam lo, kan chim khawh lomi thil tampi he ai ciahmi a tuar cuahmahmi kan si caah hin dawtmi nu le pa u le nau hna Bawipa bian dah kan ven ti dah lo ahcun kan pawngkap thil nih hin hrawh khawh dawh kan si hi nung hi. Cu bantukin harnak nih fak tuk i a denmi hna nih khua an ruah lengmang tikah Pathian hi a um lo ti kha an biachahnak cu a si. E Pathian a um lo tiah a titu hna pawl kha bia van hal ṭhan hna i hika hmun ah a ṭial zong ka van ṭial kha. John C. Lennox timi hi University of Oxford le Green Templation ah khin college ah khin professor a ṭuanmi a si. Amah hi khi mathematics lei khi maw le physician lei khin doctor a si i khititi Bible lei ngaingai zong khi a si lo natein annih lei cu khi Bible le he pehtlai khin khi bantuk cawn pa kan BRE bantuk khin maw cawnnak tampi khin nei i Khrihfami kan zumhnak dirhkamhtu Khrihfami zumhnak an van el i ningcang lo i a timi pawl kha a dotu apologetic timi pawl khi mu khi pawl ah khi an i bochan ngaimi atu lio ah a si. Hi pa nih hin a timi cu ka zong ah kan van ṭial kha. Minung tampi cu vawlei cung harnak le rawhralnak pawl hi Pathian ah hram an bunh dih caah Pathian a um lo a titu atheism mu Pathian a um lo a titu ah an cang ee. Cu bantuk harnak hna cu coronavirus kan timi, cancer zawtnak te hna, lihninh te hna, tsunami a tlungmi te hna, Khana pawl harnak nih khan vawlei pi van kan den tikah kan tuar tikah kan dawt cukmakmi kan nupi kan pasal le fanu fapa kan i bochanmi hna an van liam tikah hin Pathian tiah mah hin na tuah ni tiah keimah cungah na tlunter ni tiah Pathian ah hram an bunh caah Pathian an mertak ee a ti. I cucu Greek mifim philosopher simi Epicurus nih hin biahalnak a rak tuah bal ve. Cucu zabu pathumnak hrawng ah khan biahalnak a rak tuahmi a um. Khakha kha biahalnak kha atu tiang ah hin Pathian a um lo timi pawl nih an i tlaih i tuchun ni tiang ah fahnak harnak a tlun tik poah ah cu bia cu an biatlaih tleng ah an hman i hitihin an van ti. Atu David sorry atu Scottish mu Scottish i philosopher kan ti ko la cu David Hume te pawl nih khin an van ti ṭhan lengmang mi cu Epicurus nih biahalnak a tuahmi hi tuchun ni tiang leh a si rih lo ee an ti. Cu biahalnak cu Pathian nih hin thil ṭhalo hi a kham duh lo maw? A kham duh lo maw? Thil ṭhalo hi a kham khawh lo dah a si? A kham duh lo ma si, a kham khawh lo ma si? Zeizong vialte a tuah khotu a si kan ti ahcun a si ah ya thil ṭhalo hi vawlei cungah a um kun ne. Fahnak he um ne, cancer hna he um ne. Ya, tu bantuk in mi ṭhalo, misual, mi puarhrang hna nih hin duhpo mipi an kan tuah ne. Ya, Lihninhnak fakpi a tlun ne. Zawtnak virus pulrai te hna tlun ne. Hi hna pawl hi Pathian a um ko cu a kham ne lo. A kham kho lo maw? A kham duh lo maw? Ti kha bia an i hal i cucaah cun Pathian cungah lunghrinhnak an ngei i tuchun ni ah mino tampi ram ṭhatnak university ah a kaimi hna mino tampi le bang nih cun Pathian ah hram an bunh duh ti lo. Pathian ah an zoh duh ti lo. Sinatein John Silonak nih cun hitihin a ti hna. Pathian a um lo tiah a titu pawl nih hin harnak le fahnak a um ko ahcun Pathian a um lo tiah bia an ti i an bia a si i a ti. Pathian an mertak a ti. Nain Pathian an hlawt mertak i Pathian a um lo an tinak thawngin zawtnak fahnak cu a dih ne maw? Harnak cu a dih ne maw? Pathian an hlawt ruangah harnak a dong hlei lo ee. Pathian a um lo an tinak ruangah cu harnak cu a dih ve hlei ṭung lo a ti. A poi takmi cu ee a ti. Fahnak le harnak kha a dih tlau si loin anmah pawl tu nih khan ruahchannak an rak thlau bia tu a si ee. Cucu a biapi tu dawtmi nu le pa u le nau hna ka biahram thawk ah ka chim cang kha. Taksa thinlung thlarau in sermi Pathian pakhat nih sermi kan si caah kan taksa fak kho a zaw kho vawlei a si. Cu vawlei ah cun a nungmi kan si caah hin kan fah kan zawt kan in tikah hin kan Pathian mawhchiat in in mertak si loin Bawipa ruahchannak thar a um ti kha theihter kan duh peng si. Pathian kan mertaknak thawngin kan vuivainak thawngin zeitel kan miakmi um maw? Kan ruahchannak a tlaumi tu kha a rak poi deuh si. Baibal chungah lunghrinhnak a ngeimi hna hi kan van zoh ta hmanh hna lai. Uh, tu kha tlawmpal te kan mit hna ku sual la, nan mit ku tinak si lo mu, nan ngu tinak zong si lo, kan mit hna ku sual la. Kan van dir hna lai e. Khrihfa hlabu 51 kha kan sa hna la le ah hlalak thiammi nih khan a khorat in van lak lo ding sala mu. A khorat in lak lo ding sala. Hlalak thiammi nih khan 51 kha kan sakpi u law. Thinphangmi nan nih ṭing hin loin Thinphangmi nang nih ṭih hin loin nangmah na Bawipa cung vaa bochan tuah. Thlacam tuah, na vailam rit hmanh sehlaw. Thinphangmi nang nih ṭih hin loin Thinphangmi nang nih ṭih hin lo nangmah na Bawipa cung vaa bochan tuah. Cung vaa bochan Thlacam tuah, na vailam rit hmanh sehlaw. Lam rit hmanh sehlaw. Amah nih an bawmh lai. Nih an bawmh lai. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai. Amah kut chung ral huhphenhnak a si. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai khi a si ca phang lai. Thinphangmi na ral kha tam hmanh seh. Na ral kha tam hmanh seh. Ral dohnak lei naa zuamnak lianhter tuah. Zuamnak lianhter tuah. Bawipa lianngennak he na doh ahcun he na doh ahcun ral teimi na si cang. Na si cang. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai. Amah kut cu ral huhphenhnak a si. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai khi a si ca phang hlah. Thinphangmi na lam a har tikah na lam a har tik Bawipa nih ṭihnak in an chuahter lai. In an chuahter lai. Bawmhnak na duh ahcun amah naih tuah. Cun. lunghrinh a fawi tukmi dirhmun vawlei ah kan khua caan hi kan hman cuahmah caah hin cu lunghrinhnak in Bawipa a mertakmi si loin lunghrinhnak pinlei ah kan lung zong cu a hring ve ko men la. Fahnak temtuarnak nih fak tuk i a kan din tikah Bawipa sinah hin bia zong cu kan hal ve ko men lai. Tuzing ah devotion ah kan pastor nih a kan chimh cang kha. Martha kha Pathian Jesuh Khrih he pi pehtlaihnak an neih ruangah a hei vuivai ngam zong kha si ve men la cu mu. Bia a hei hal ngam ve men kha si ko lai cu. Cu bantukin nang le kei zong nih kan zumhnak ah Pathian kha kan naih tuk ca zongah a si kho ve ko. Pathian sinah lunghrinhnak in maw asiloah van vuivai sualnak maw a um kho vemi kan si ko. Cu bantukin a dongmi Bawipa a mertakmi kan si lo ding kha hika hmun ah van langhter ka duhmi kha a si. Baibal chungah Bawipa ah lunghrinhnak a ngeimi hna tampi lakah pakhatnak van langhter ka duhmi cu Gideon a si. Israel mi pawl kha Midian ral nih an tei cang hna i an duhduh in an tuah tik hna ah thlai an thlak i an thlai thlakmi zong kha an duh tik poah an hong hrawh piak hna, an hong nan piak hna, thlairawl ṭha an nei kho ti lo. Cu bantukin zomhtaihmi, nekmi, harnak chung i an um lio caan ah cun Israel mi pawl nih Bawipa sinah thla an cam. Bawipa sinah thla an cam. Bawipa an fuh tikah an halmi cu hruaitu ṭha. Cuan miphun harnak lungretheihnak vansannak lakin chuahpitu kha an hal. An thlacamnak cu Bawipa nih a theih a leh tikah Gideon kha rian a fial. Midian mi pawl hna chungin chuahpi dingah, dohpi dingah, teitu si ṭhan dingah rian a fial tikah Gideon nih Pathian cungah lunghrinnak zei ruangah an rak uk hna, an rak hrem hna, an temtuar ning, an sungh zatlak ning kha a rak fah cang tuk tikah khan Pathian ah zumh ngamnak taktak a ngei kho ti lo. An ṭhawng tuk tiah khan a ruah cang. Bawipa khan bochannak si ti loin an ral hna ṭhawnnak tu kha tam deuh a ruah tikah Gideon zong a ral a chia ve. Bawipa a lung a hring. Gideon nih Bawipa cungah lunghrinhnak a ngei i a timi cu biaceih ceihtu dal ruk caang 13nak ah khan a tanglei kan rel si ahcun Bawipa kan sinah a um ko ahcun zeicahdah mah thil vialte nih hin a kan tlun hnawh kun? Israel miphun pawl kha Midian kut in luatter dingah rian a fial tikah Gideon nih biahalnak ai tuah i a ngamh lo a lung a hringmi bia cu zeidah a si ti si ahcun kan temtuarmi vialte hi ruah tikah Bawipa um ko tak ahcun ziah hitihin kan temtuar ne. Cucaah cun ka ti ngam lai lo ti ka si ko cu. Ka kal ngam lai. Ka hruai ngam hna lai lo. Caan tampi cu kan fahnak, harnak, buainak, kehkuainak nih fak tuk i a kan din tikah hin Cu kan piahtana, cu bantuk harnak tu kha fak deuh in kan ruat i kan Pathian ṭhawnnak tu kha kan ruat kho tawn lo. Cucaah kan lung a hring tawn, kan ral a chia tawn. Gideon zong mah cucu a si. Sinatein biaceihtu dal ruk cang 16nak a tanglei ahcun Bawipa nih a lehnak bia cu hitihin a si. Gideon, nangmah sinah ka um lai. Nangmah sinah ka um lai. Teitu na si ko lai. Hi Israel mi pawl hi Midian hna kut in chuahpi dingah hin nangmah lawng na si lai lo. Hi mi pawl nakin a ṭhawng deuhmi keimah nih kan umpi ko lai ti kha Bawipa bia a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, caan tampi cu kan zawtnak kong kan ruah lengmang tikah kan zumhnak tu a rak der tawn cu. Kan harnak kong fak tuk i kan ruah lengmang tikah Bawipa dawtnak hna kha kan rak philh tawn cu. Kan der tawn cu. Israel mi pawl zong Izipt saltannak chungin luat dingah Bawipa nih a bia Moses hmangin a thlah i Moses rian a khinh tikah Israel mi pawl nih Pathian cungah an lung a hring. An ngamh lo. Cucu kan rak si tawn mu. Zumtu hi Pathian nih a ngamh tukmi hi tu kanmah nih kan rak ngamh tawn lo cu. Caan tampi cu mu. Bible nih a kan chimh a kan cawnpiak cuahmah mi Bawipa ṭhawnnak, Bawipa tilti khawhnak, Bawipa sinah zumhfei kar hlanpi dingmi Bawipa nih a ngamh tukmi thil kha kan minung sinak kan tuak i kan rak ngamh tawn lo. Cucaah zumhnak si loin taksa in kar kan hlan tikah hin kan ral rak chiat tawnnak kha a si. Israel mi pawl Izipt saltannak chungin luat dingah Moses kha Bawipa nih va sawm hna, va thanh hna tiah biachim a fial tikah Exodus dal ruk caang kuanak kan zoh si ahcun Moses nih Bawipa bia bangin a va chimh tik hna ah Israel mi pawl nih hitihin an rak leh. An saltannak kha a fak tuk hringhren i an lung a dongh tuk caah a bia kha an ngai duh lo. Ha, dawtmi nu le pa le nau hna. Tuchun ni zong kan taksa sinak ah kan si pah ko cu si lo maw? Kan boruak kha tampi chim hau ti lo in te. Kan temtuarnak a fah tuk caah hin nung luatnak zong he mitthlam kan sui ngam tawn lo cu. Si lo maw? Caan tampi cu temtuarnak fak tuk nih a kan tlunh tikah kan nun a kehkuai tuk tikah Bawipa ṭhawnnak kan philh tawn cu. Bawipa sinah hin vuivai in kan um sual tawn. Thomas te hna zong kha Bawipa thawhṭhannak ah lunghrinnak a rak ngeimi an si ko. Abraham le Sarah te hna zong, Zechariah te hna zong, Prophet Zechariah te hna zong Bawipa nih cuticun ka tuah lai ee, fa nan ngei lai ee, cuticun nan si lai ee tiah a kamhmi hna, a chimmi hna kha Bawipa cungah zumhnak taktak ngei kho loin minung sinak in an tuak tikah cun an kum hna in an tuak, thil sining hna in an tuak, cu tikah cun Bawipa an lunghring nih an rak ngamh tawn lo. Caan tampi cu kan tuarmi a fak tukmi nih hin Bawipa ṭhawnnak ah lunghrinnak a kan neihter tawn. Cucaah hika hmun ah van langhter duhmi cu kan fahnak, kan harnak, kan saltannak, kan kehkuainak, kan thihlonak, kan boruak, kan dirhmun fak ko hmanh sehlaw Bawipa ṭhawnnak ah hin cun lungawṭawmnak ngei hna hlah usih. Lunghrinhnak nei hlah usih. Bawipa cu a dingmi Pathian, kan Pathian a zia mu, a zia, attitude kan timi khi mu, a zia la kan Pathian hi zia nei ve cu mu. Khi cawn ahcun tampi khi cawn ding um lai i Pathian kong ah khin mu. Pathian a zia lakah ai dawh tukmi cu a ding felmi Pathian si cu. A dingfelmi Pathian si caah hin cu Pathian a dingfelmi Pathian nih cun zei thil paoh hi dingfel tein amah khuakhannak amah nih a ṭha a ding a ti ning in rian a ṭuantu kan Pathian si cu. Nangmah nih a ding na timi kha si lo. Keimah nih a ṭha ka timi kha si lo. Amah nih a ṭha a ti ning rian a ṭuanmi kan Pathian si. Kan fahnak, kan harnak, kan temtuar tuk tikah cu bantuk in Pathian kha bia kan hal tikah na um ne lo maw, na si ne lo maw, na kan daw ne lo maw, na kan mertak ne maw, bia kan hal. A si lo, Bawipa rian a ṭuan cuahmah ko. Kan ram harnak ruangah Bawipa rian a ṭuan cuahmah ko. nangmah khuakhan ning theng in si lem lai lo. Keimah ruah ning theng in si lem lai lo. Amah idea um ko. Amah idea um ko. Cawnpiaktu cheukhat nih an chim tawnmi ka uar ngaimi pakhat cu minung hi good idea a tam tuk tikah hin God idea tlau an ti mu. Good idea a tam tuk minung nih good idea kan chuahpi cu mu idea ṭha ṭha kan chuahpi tawn i good idea a tam tuk tikah hin God idea kan thlau tawn i Pathian nih a ruahmi idea um ko cu. Kan temtuarnak chungah kan philh lo cu. Kan zawtfahnak lakah kan philh lo cu. Sinatein taksa minung kan si ve caah cu bantuk fahnak nih fak tuk a kan denh ve tikah vuivai sual a fawi ko ee. Sinatein a dih a dongh tiang a vuivaimi maw si sual lai ci. Tuten ah nun ka cawnmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun khi phundang ruat loin mu nau a ka pe ah khan kan nei i thil ai tong sualmi thil ai tong sualmi cu kan nau nu chuncung pakhat kha kan nu bantuk kha si ve ani thla luan ngai cang ve an fak bak ve lo lai an sio zong an zul lengmang cu mu la an van fak kha ai khat hoi tha noi ai an neih lai zong kha ai khat hoi le ani kan nau nu kha a nei hmasat a van nei i an a van neih khawh tan si khi innkhan an van thenh lio hrawng an van i lim hrawng hrang ah khin kan nu kha hnawh tuk ve cang. Ima ahcun kan nih kha khan chung khan kan hngak i nau ngeihnak khi cu khi delivery room an ti ma khi nau ngeih a ngeihnak taktak khan khi um cun waiting room an timi van hngahnak khan khi um ma kha ah khan a ngan fak cang. Ah kan hnawh ko hi zei kan ti hnga kan zuan hnawh ko ti kha kan ti lengmang. I doctor te siamah te cu sia te cu a thiammi kan nak a theimi an si lo mu ai cu thinphan tuk ding si lo ai cu ti kha an theihmi kha va si ko. Le cucu ai tong sual. Ani aw a khan chungpi an luhpi sual an luhpi lai i an luhpi hlan ah hin va kal ta ning ka ti i mah ahcun ka va kal i a lu ah khan ka va domh i khi aw thang selo khin mu Bawipa in thluachuahnak in pe seh ti kha thluachuahnak kha ka va pek i te khan thazaang kha ka va pek kha lio ah khan ai seng cang ko sen kha pek i ka nei cang lai ka nei cang lai khoidah siam ah tin um ti kha si ka khan ah van keimah kha van i tlaih thazaang van i la ka ti i ka khan ka ku i ma te khan van ka tlaih i ma cu cu ma cu ka khan ah cun kan nei ko. Kha lio te ka thinlung bak ah ummi cu buai kha kai tim cang ko. Hi bantuk san tlaih hna lo mu. Doctor te siama te ti kha ka thinlung a ra thluahmah cang cu. Harnak kan ton tikah in Satan nih caan ṭha rak lak vi cu. Caan tampi cu mu. Khakha ka thin ka biatak tein a lin cang. Dam tein kan va nei. I a hlam kha phum ding ah khan kai thawh. Ka kal i khi ka thlanglei bualak ah khan ka va phum. Ka phum pah cuahmah ka thinlung ah a ra i anmah sin zongah ka va kal hnu i ka chimmi cu ya dam tein nan neih hi nai lawm lo maw ti kha si. Vuivai ding ahcun vuivai ding um ko. Vuivainak lei vawlei kan cuai ah cuan ahcun ta kan pasal le cungah vuivai kan tuah tam tuk. Thatnak i hmuhpiak khawhnak ding ah hin lam a rak um peng ve ko cu. Van vuivai van buai ding ah khan cun lam um ko na tein Bawipa nih nun a ka cawnpiakmi cu dam tein nau nan neih hi nai lawm lo maw ti kha si. Cucu ka thinlung tak ah a ra cu aw. Ka phumpa cu amah cun mu ka va kai ah cute cun an ti ka chung le nih khan an van chim i ya Bawipa sin kan i lawmh nai lo dam tein kan neih hi hi tu lio kan boruak sining dirhmun chung na i dam te na kan i thlop khawh hi bantuk sizung na kan um khawh zeitluk Pathian a kan dawt kan cung ah Bawipa a ṭhat kan i lawmh ding si lo maw ti kha tette kan khan si. Ka hei langhter duhmi cu fahnak, harnak, lungretheihnak hna nih kan cung i a kan tlunh tikah hin dong aw minung pakhat le pakhat cung zong van i soisel a fawi ti cu van i uhṭanh hi a fawi ti cu si lo maw van i thangchiat hi a fawi ti cu kan Pathian cung lila hmanh an lunghrin hi a fawi timi si. Sinatein kan i ralrin peng dingmi cu a hlei khun in a hlei khun in Atu lio kan boruak te ah hin vuivai soisel hi i ralring hna usih. A herh lo ah vuivai tuk hlah usih. Caan tampi cu ralzaam dirhmun in mu kan si zongah kan vuivai tawn sual cu. Kan vuivai sual. Sual. Kan eidin kong kan vuivai. Kan ṭhutdirnak kong kan vuivai. Kam khat lei cun kan tuartemnak kan mawhlonak thil tampi um ve. Sinain a taktak le ngaingai kan ti si ahcun Bawipa nih nunnak a kan hlanh rihmi te cungah hin Bawipa sinah ai lawm ding kan si ko. Kanmah minung duhnak kan serem ning kan duhnak tlinter thluahmah sehlaw cu Pathian cu kan control khawhmi Pathian pei si lai cu si lo maw? Kan Pathian a ṭha tuk, kanmah nakin a ṭha deuhmi, a ṭhawng deuhmi, a fim deuhmi, a thiam deuhmi Pathian a rak sinak cu minung nih kan control khawh lomi a si cu. Jeremiah chungah dal, dal 20 le dal riatnak chungah khin kan rel si ahcun Profet Jeremiah kha Bawipa nih Israel mi pawl hna sinah biachim a fial i hi mi pawl hi ka hrem hna lai, dan ka tat hna lai, tiah Pathian bia kha Jeremiah sinah a ra. Sinatein cu bia cu Profet Hananiah timi nih zei ah a rel lo. Kha lio caan ah khan profet pakhat le pakhat zong hi zei ah an rak i rel ve lo cu. Keimah chimmi a hmaan deuh ti phun kan rak i cuh ve cu. Pakhat le pakhat an rak i thangchiat cu. Jeremiah nih a chimmi cu Bawipa nih hi thil hi a tlunter lai. Nan lung nan i mer lo i Bawipa lei ah biatak in kar nan hlan ṭhan lo i nan sual nan i chir lo si ahcun cu bantuk nan si lai ti kha Prophet Jeremiah nih a phuan. Sinatein Prophet Hananiah nih cun a chimmi kha lih lawng te si ti si ve. Bawipa nih an luatter ko hna lai, an hrawk hna lai lo, him tein nan tlung ko lai, nan um ko lai ti kha a ti ve. Prophet Jeremiah kha zei ah a rel lo, a bia kha zei ah a rel piak lo, a soisel, na chimmi a dik lo, a hmaan lo. A donghnak ah cun Cu Bawipa bia Prophet Jeremiah nih a chimmi a soisel piak i zei i a rel piak lo ruangah Jeremiah dal 20 le dal riatnak chung ka va rel hmanh u. Prophet Hananiah cu Bawipa nih dan a tat i a thi cu. Bawipa bia zei rel lo te hna hi ṭih a nun ning. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Bawipa bia Bible hna duhchung i capo hna kan sei ko. Kan Pathian kei cu khi ka, ka hei pom ve ning ka hei ruah ve ning khi si le mu palh zong ka palh kho men i capo sei le tuktak hna ah khin Bawipa zanriah peknak te hna tipil peknak te hna Khrihfa nih kan hmanmi phung le lam sining pawl hna hi capo aw sawn mi chim ding ah ka ruat lo. Kan ṭihzah kan upat hau cu. Bawipa bia in kan nun hi sersiam hna usih. Bawipa bia in kan dohthlennak hi karhlanpi hna usih. Bawipa bia in kan ram sersiam hna usih. Bawipa bia kha zei rel lo dohkalh soisel i kan um si ahcun thihnak rawhnak tiang a phan ti kha Jeremiah nih a kan chimhmi kha a si. Nehemiah zongah dal hnih dal li, dal nga, dal ruk, dal sarih chung kan rel si ahcun Jeremiah, sorry, Jerusalem vampang remh ṭhannak ah khan Nehemiah nih a otpi hna i rian an ṭuan i cu ahcun cu rian Bawipa nih a fialmi rian cu ram remh ṭhannak ding, ram ser ṭhannak ding cu Sanbalat le a hawile pawl mu Sanbalat le a hawile pawl nih khan zei ah an rel piak lo i he an soisel na an thangchiat na a zei cu dah nan va tuah khawh lai hi nan kulhmi vampang te hna cu cenghngia rual hong kai hna seh law a dirh ṭung lai lo ai ti le khi soiselnak lawng pakhat le pakhat thangchiatnak lawng te rianṭuannak kha tangthlaknak lawng tein kar an hlan tikah cun zeidah a cang? Sanbalat le a hawile pawl cu ningzak mualpho an um kha. Bawipa bia cu Bawipa lila an ṭuanvo lak cu. Jerusalem vampang remhnak cu Bawipa nih a fialmi a si caah Bawipa bia ning tein tlam a tling. Nan ti kho lai lo tiah a titu Sanbalat le hawile pawl tu kha Bawipa nih an mual a photer hna. Cucaah cun thimnak cun tampi um ca tulio kan khua caan dirhmun sining chung te zongah hin pakhat le pakhat i soisel, pakhat le pakhat zei i rel lo, vuivai i ralring hna usih. Pakhat le pakhat ṭhatnak i hmuhpiaktu kha i zuam hna usih. Pakhat le pakhat thazaang i pektu kha i zuam hna usih. Temtuarnak harnak chungah Pathian kan cuanh ning hi kan zoh ṭhan tikah tunai kan ti bantukin Israel mi pawl hi a rak vuivai ngaingaimi an rak si. Israel mi pawl Egypt saltannak i an um lio ah khan zohhmanh u, zeitluk in kha Pathian sin an vuivai kha. A pakhatnak cu an eidin kong ah dong aw an vuivai cu. Sa sa kong tiang tu an vuivai cu mu tuak hmanh u. Number dal hlei dal hlei khat cang lin cang ruknak kha number dal hlei khat cang lin cang ruknak ah Israel mi pawl vuivainak a pakhatnak cu sa an eimi kong ah Bawipa cungah an vuivai cu. A pahnihnak ah an vuivai ṭhanmi cu number ṭhiamṭhiam dal 20 caang khat in caang hranak kan rel si ahcun dinti kong ah an vuivai ṭhan cu. Cu nifatin te kan herhmi thil pawl an rak si ve cu mu. A pathumnak an vuivainak cu number dal 11 caang thumnak ah kan rel si ahcun an kalnak ding lam kong ah an vuivai ṭhan cu. Vuivai cu an cak rereng ti ko. Eidin kong zongah vuivai, dinti kong zongah vuivai. Kalnak ding lam tiang ah vuivai. Vuivai hi a huammi phun cu kan rak um ve reng le te. A felmi paoh zong in an si lem lo. Vuivai huammi cu fel hua lo zong ah vuivai huam bak a si ko. Israel mi pawl hi vuivai cu an rak huam rengreng. An rak vuivai peng Bawipa mai ah. Ramngia thlaitu pawl number dal 14 caang khat in caang nganak tiang kan rel si ahcun Moses le Aaron cungah khan an vuivai ṭhan cu. Ramngia thlaitu pawl an thlahmi hna nih khan an va ngiatmi ram kha kan tei kho na lai lo, kan ti kho lai lo, kan si kho lai lo ti a si khawh lonak lei lawng te an chim tikah mipi hna nih khan a donghnak ah cun an hruaitu Moses le Aaron cungah khan an vuivai ve. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, kan tonmi harnak, kan zawh cuahmahmi Israel miphun pawl bang hi kan khuallam, ramcar khuallam ah hin Bawipa sinah a vuivai tukmi kan si sual maw? Pakhat le pakhat cungah vuivai lawng tein karhlangmi kan si sual maw? Kan ton cuahmahmi harnak hi Bawipa nih a tluntermi bak a si ti ahcun kan ti kho lai lo na tiin Bawipa nih a theih ko ti tu hi cu kan chim khawhmi a si. Bawipa nih a sianh ko ti hi cu kan chim khawhmi a si. Cucaah cun kan ton cuahmahmi a harnak, lungretheihnak, vansannak, kan hmailei, kan fale kong, kan chungkhurkhar kong, kan khuasaknak kong, ram kong, kan zawtfahnak kong, hi vialte cungah hin Bawipa nih theihmi a si ko. Hihi lungawṭawmnak ngei lo tein zum ko hna usih. Bawipa nih a sianhmi a theihmi a si ko ti hi lungawṭawmnak ngei lo tein zum hna u sih law Bawipa ṭhawnnak zong kha cu ve rualrual in Bawipa ṭhawnnak zong kha lunghrinnak ngei lo tein i tlaih ko hna u sih. Tuarnak, harnak, kehkuainak nun chungah thil ṭha cawn awk tampi dong a rak um cu ee. Ka chim cang kha nau kan neihnak kong hmanh ah mu. Cutluk in vuivainak le harnak fawi a chuak khomi thil lak chung in Bawipa nih dong aw lawmhnak biachim ding ah ka fial cu. Hi harnak kan ton cuahmahmi chungah hin lam pakhat khat tel cun Bawipa nih lawmhnak chim ding an fialmi um ko lai. A ka fialmi um hrimhrim ko lai. Ka chung le khi ka ti tawn hna. Ah, cuticun kan si ee, khate khan kan si ee, kan inn te kha ee, a kangmi te kha ee, cuticun ee tiah kan vuivai kan van ceih tawn i ka ti tawnmi cu si lo ee. Khakha cu kan ruat ve ko lai na tiin khanak in kan chim deuh dingmi cu a kan bawmtu an nih Khrihfabu cu ee an ṭha tuk ee tiah ti hna usih ka ti. Oh, Korea lei cu ee hnipuan a kan bawmh le kan i lawm tuk ee tiah chim hna usih ka ti. Vuivainak lei lawng te thil kan cuanh chung poah ahcun zeitik hmanh ah thil ṭha kan hmu kho lai lo. Kuaimannak, kehkuainak, temtuarnak, harnak lakah hin nung aw lunglawmh awk chim ding zong khi a rak um peng ve cu. Zawtfah cuahmah lak bu zong khin Bawipa nih nun cawn a kan duhmi thil rak um ko. Cawng hna seh, pemh hna seh, fiang hna seh tiah a kan theihter duhmi thil an rak um tawn ko. Biaceihtu dal sarih, biaceihtu dal sarih caang 18 in caang kulnak kan zoh si ahcun Gideon nih raltuknak i a ralkap pawl rian a fial hna tikah cu teinak an hmuh khawhnak hnga ding caah teinak meiceu a chuah khawhnak hnga ding caah Kamkhat lei kan chim si ahcun Bawipa ṭhawnnak a langh khawhnak hnga ding caah zeidah tuah a fial hna ti si ahcun nan i putmi muko kha nan tum lai i a ti. Nan i kenmi thawl kha nan khuai lai i meiceu a chuak lai. Khuaimi thil, kehkuaimi thil a um tikah hin dung aw a tak a simi ceunak he a chuak tawn cu. Fahnak, harnak kan in tikah hin dung aw ahodah na si ti kha a kan fiah tawn cu. Fahnak fak tuk kan ton kan tlun tikah khin nung aw kan cung i a tlun tikah khin nung aw Bawipa nih mi zei na si ti kha langhter a kan duh tawn cu. Gideon nih a ralkap pawl sinah teinak meiceu a chuah khawh nakhnga dingah caah cun nan i putmi dur palang kha nan khuai lai a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan i putmi kan thilrit kan hriamnam pakhat khat tel cu um cio ko lai. Bawipa ṭhawnnak, Bawipa teinak taktak a lawh khawhnak hnga ding caah cun cu thil cu a kehkuai dawh a hau cu. Temtuar dawh a hau cu. Vawleicung ram vialte temtuarnak um hmasat loin ram ṭha i chuah kho lo cu. Si lo maw? Temtuarnak kan temtuar ning ai dang cio lai. Khattalei temtuarnak ai dang lai. Inn i ummi temtuarnak ai dang lai. Pathian rianṭuanmi hna temtuarnak ai dang lai. A fiangmi cu kan dihlak kan temtuar dih. Temtuarnak um loin ai dawh ai remmi sining a chuak kho lo. A hleikhun in Bawipa ṭhawnnak meiceu teinak taktak a chuahnak hnga ding caah cun Gideon nih an palang kha khuai a fial. An dur kha khuai a fial. Maka thawngṭha Maka thawngṭha dal 14 caang thumnak ah Maka thawngṭha dal 14 caang thumnak in kan zoh si ahcun kha kong kha Simon timi pa nih Jesuh Khrih kha rawlhrawn a sawm i cu ahcun minu pakhat nih cu rawlhrawnnak hmun ah cun a va kal ve i Jesuh ka hram ah a bok ai putmi zihmui dur kha a khuai i Cu a khuaimi, a dur, a van i putmi, a man a sungmi thil a kuai tikah cun dong aw Bawipa nih sunparnak a co cu. Minung lei mit cun a paam tuk kan ti cu si lo maw? Judah Iscariot kha ti a ui kho tuk. Caan tampi cu kan minung sinak, kan ngaihchiah, kan thilri, kan sining a dih, a kuai, a maan tikah hin kan ui caan tampi a um. Sinatein cu a kuaimanmi, a temtuarmi, harnak kuaimannak chungin Bawipa sunparnak a langh kha Bawipa nih a duh deuhmi si tawn. Cu zihmui dur cu kuai hlah sehlaw rimhmui an theih khawh ṭung lai lo si lo maw? Rimhmui kan himh khawh nakhnga ding caah cun zihmui dur kha khuai a hau. A kuai man a hau. Khrihfa diktak, zumtu diktak kan si a langh khawh nakhnga ding caah kan rimhmuimi a langh khawh nakhnga ding caah cun kan temtuar ve a hau ko. Kan temtuarmi lakah hin rimhmuimi a langh ding kha Bawipa duhmi si. Cu rimhmuimi cu kanmah rimhmuinak si loin Bawipa sunparnak ca si ding kha Bawipa duhmi si. Minu nih a khuaimi kha amah thangṭhatnak ca a si lo. Amah ca a si lo. Bawipa upatnak, Jesuh Khrih sunparnak a pekmi, Bawipa caah a tuah khawhmi lak a ṭha bik ai zuammi a si. Minung nih cun an mawhchiat natein Bawipa nih cun thiam a co. Caan tampi cu minung leikap in soiselmi, mawhchiatmi, kan sungzatlaknak kongah, kan zawtfahnak kongah, kan temtuarnak kongah, kan thihlohnak kongah, kan tlik kan zamnak kongah caan tampi cu mawhchiatmi, soiselmi, thangchiatmi kan si kho ko. A biapimi cu Bawipa nih cohlanmi kan si tu kha biapimi si. Minu nih a tuah khawhmi lakah a ṭha bik a tuahmi pei si cu thlauh hlah u ti. Minu nih a tuah khawhmi lakah a ṭha bik in Bawipa upatnak a pek i a tuahpiakmi sunparnak a pekmi cu a zihmui dur khuai kha a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, caan tampi cu kan minung sinak ah kan i kenretmi mu kan sunsakmi kan nunnak zong a kuaiman hau caan um cu kan tuar caan um hau ko cu bantuk lak cun rimhmuimi zumhnak a chuak a hika hmun ah van langhter ka duhmi kha a si a pathumnak ah Korin kuat khat dal 11 caang 20 le caang linak ah kan hmuhmi cu Khrih nih a khuaimi pum ruangah kannih misual mi luatnak kan hmu ti kha kan chim. Ka biahram thawk ah ka chim cang. Nangmah le keimah zungzal nunnak a dih a dong ti lomi nun duhdim nunnak taktak kan ngeih khawhnak cu Bawipa nih a khuaimi a pum ruangah a si. Kekkuaimi temtuarmi nunnak in nung khamhnak hai cu. Cawrawl einak kuang in temtuar in a chuak si lo maw? Thawngṭha a chim rian a ṭuannak chungah soisel, dohkalhnak, fahnak, huatnak, tlaihnak, khihnak, tuknak, hremnak, temtuarnak lawng te nih a zulh. A donghnak ah cun thihnak lak hmanh ah a fak bikmi thihnak, vailam cung thihnak tiang a pum a khuai cu. Cu nih cun dong nangmah le keimah luatnak a kan pek cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun John Stott nih a chimmi ka uar tukmi cu zei ruangah dah Khrih hi khamhtu, khamhnak tling a kan petu a si tiah ka zumh ka cohlannak cu a ti. Harnak vialte a temtuar ve i cu harnak lak in harnak a tei dihtu a rak si caah khamhnak tling pe khotu a si tiah ka zumh ka cohlannak a si. A chim duhmi cu khamhnak kan hmuhmi, khamhnak kan serpiakmi fawi tein a kan pekmi si lo. A tuar a temtu nih cun a fak bikmi harnak lak in a kan serpiakmi khamhnak a si. Khrih nih a pum rak khuai hlah sehlaw, rak temtuar hlah sehlaw, rak kuaiman ve hlah sehlaw, thisen hna rak luang ve hlah sehlaw, nang le kei kan luatnak ding lam a um hnga lo ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi kha a si. Mah Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Johan Thawngṭha dal 12 cang 20 le cang linak zongah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu thlaici cu kan thlak i kan tuh i a kuai a maan dih hnuah mu cun pei a kheu cu a chuak i theipar ṭha cu kan zun cu. Kuaimannak, temtuarnak, tlumrelnak a um lo si ahcun thil ṭha a chuak kho lo. Jesuh Khrih dirhmun sining ah kan hmuh khawhmi kha a si. Lamkaltu dal 20 le dal sarihnak kan zoh tikah thum tiang si te dih deng mang ko. I zaangfahnak tein zaangfahnak tein kan van ui an pah le te kan van dir ta hna lai i kan van dir ta hna lai i vei ah kan van i samh ta hna la cu lo ahcun temtuarnak kong cawn i temtuar tuk cu ṭha la lo te se exercise kan van tuah ta hna la kha tin kan kut te ka ti ta manh hna si hi Oh, ti khin ti hna sila ti hin mu a sir lei veve mu. Ke lei kha ti hin kan ti la. Ke lei papoh kha aw. Le orh lei kut simi nih khan khat lei na pawng ke lei kut kha na sawh la. Sila a cung te te ten mu hi. Eh, oh kha. Na sawh maw? Eh, eh kha. Ya kha thiam lomi kan um. Kha tin kan ti si lo mu he. Oh, kha. Na sawh maw? Ah, khi ti sawh cun si la lo cu. Ti sawh cun si la lo cu. Ti kan kan ti la khat lei kut kha ke lei kut kha. Kha nan ti maw? Orh lei kut kha tin kan sawh la. Ah, kan pawngkap ke lei kut ah khan mu kan sawh la cu. Si lo maw? Kan sawh maw kha? One, two, three ka ti la le. Ke lei kut a thiam in ka orh lei kut a van chiahmi kha tlaih kan i zuam la mu. Okay kha. Za maw? Kan thiam la maw? Tha rang ha kha one, two, four. Ah. Tari ka ti ko mi cu. Four ah cun nan tlaih e tari ah si la cu. Kha kan man ti ṭhan ta na la. Kha oh kha one, two, three. Ah. Hika thiam cem bak an si. An i tlai dih. Kha kan i lawm kha man ṭhu na la. Kan uai an pah le te. Kha siah cun kan van peh lai. Caan tampi cu kan minung sinak hi a ṭhawng bik le a ti kho bik le a hngal bik le a thiam bik kan i ruah tawn caah hin Bawipa ṭhawnnak vel a lang kho tawn lo. Cu bantuk dirhmun sining chungah cun cu minung sinak cu tlumrel ta deuh Bawipa nih a rak duh tawn cu. Lamkaltu dal 20 le dal sarihnak kan rel si ahcun Paul kha thong ah a tla i Rom ah biaceih dingin bia va chim dingin chuahpi ding kha si. Cu Rom i an kalpi tikah cun Italy an kal tikah cun Paul nih a tonmi thil cu zeidah a si ti si ahcun lawng in an kal i Lawng pakhat nu pakhat an van i ṭhial. Alexandria in Italy lei ah lawng pakhat ah an van i ṭhial i cu an kal lio cun Lasia timi khua pawng an phanh ah thli a hrang ngai i cu lawng dinhnak pawng ah cun an um. Cu ahcun Paul nih langhnak a hmuhmi cu Bawipa sinin bia a donmi cu kan kal lo ah a ṭha si. Kan kal lo ah a ṭha. Kan kal hna lai lo. Thlichia a hrang lai. Tilet a tho lai. Kan khual lam a tluang, tluang lai lo. Cucaah cun um deuh rih ko u sih. Kal lo ah a ṭha ti kha a chimhter hna. Ralkap bawipa cu an va chim tikah cu ralbawipa nih cun tilawng mawngtu pawl le tilawng neitu pawl cu a van ton hna i bia a hal tik hna ah an timi cu an tilawng a ṭhatnak kong an chim. An thiamnak kong an chim cang. Kan tong bal lo ti si cang. Kan tluang ko lai, kan ṭha ko lai. An duh lo. Bawipa sin a rami bia Bawipa nih a hmuhsakmi thil Paul nih a chim tikah cu tilawng mawngtu hna nih cun zei ah an relpiak ti lo i ral ralbawipa nih kal lai kal An kal. Paul nih a chim bantuk tein Pathian nih a hmuhsak ning bantuk tein tilawng cu thlichia nih a den i an thil vialte kha an hlonh dih, an thlak dih, an luat hlei maw, luat hlei hlah. An kal. Thlichia nih cu tilawng cu a van den ciam tilet nih a van den ciammam i a bauh dih a man dih ti kha mu. Tikam ah an i neng i an va chuak. A tawinak kan chim si ahcun Cu ka hmun cun luatnak an hmu ṭhan i Bawipa vel, Bawipa ṭhawnnak an tingco ṭhan i hika hmun ah kan hmuh khawhmi cu tilawng mawngtu pawl le ralbawipa nih khan an i bochan deuhmi cu Bawipa bia si lo. An tilawng ṭhawnnak kha si. An thilri ṭhatnak kha si. Caan tampi cu nunnak petu i bochan lo nunnak tu kan i bochan deuh tawn cu. Nunnak petu, kan nunnak a ngeitu bochan loin kan nunnak mu Minung kan sinak, kan thil ti khawhnak, kan ngaihchiah, kan thilri, kan ṭhawnnak hna kha kan i bochan deuh tawn. Khakha Bawipa nih mualphoter ta rak duh tawn cu. Hrawh ta rak duh tawn cu. A rawk bal lai lo hme cu. An ti na tein Bawipa nih a si lai a timi cu a si ko. Bawipa nih a hmuhter ning bantuk tein cu harnak cu an ton tikah an minung sinak an i bochanmi an lawng vialte a rawh dih tikah an i bochanmi an thilri vialte rili cung i an hlonh tikah luatnak lam cu pakhat lawng a um. Cu luatnak lam cu Bawipa lawnglawng a si. Bawipa ṭhawnnak an cungah a lang ṭhan. Him tein an phan kho ṭhan ti kha Cathiang nih a kan chimh a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun ni i kan nunnak ah hin kan minung sinak hi bochan awk um lo tung kaw. Kan vawlei sinak hi i uan thlarpi ding um lem lo dakaw. Jeim dal linak ah kan hmuh bantukin khualtlawng pa kong a kan chimhmi kha chawlet chawhrawl hna nih Thaizing ah maw kiptu ah maw khual kan tlawng lai i khika khin kum hnih kum thum tluk kan va um lai i a miak hmuh ding in thil kan va tuah lai tiah khua cu an khang. Sinatein Bawipa nih a theihter deuh duhmi hna cu a si lo a ngaingai kan ti si ahcun Bawipa a hna a tlak ahcun tiah nan ti deuh awk a si. Dawtmi nu le pau le nau na tu chun ni kan dirhmun hi thaizing ah zei kan tuah kho lai tiah ahohmanh aa khang khomi kan um lo. Bawipa a hna a tlak ahcun ti hi Bawipa ai bochan deuh tu ding hi kan si. I ṭhihpheih si lo, kan tonmi tak a si. Hika kan cawnpiaktu nih a chim cang kha. Nuam te i meiphu to cuahmah mi zong chikkhat ah nunnak dih kho ko. Nuam tak in stage cungah a lam cuahmah mi zong nunnak a zaza in a liam kho ko. Vawlei kan tonmi zohhmanh u, ahohmanh thaizing kong ah amah ai khan khomi kan um lo. A hlei khun in tu chun ni kan dirhmun khua caan sining chungah hin Bawipa ṭhawnnak dah ti dah lo cun thaizing kong ai chim khomi kan si lo caah a fiang lomi kan thaizing ah hin a fiangmi Bawipa kut tu i tlaih ko hna usih. A fiang lomi harnak, temtuarnak, fahnak he a khatmi kan khual lam ah hin a ṭhawngmi, a fiangmi Bawipa lam tu hi zul ko hna usih. Na nun a dong tuk sual maw? Na van a sang tuk sual maw? Bawipa sinah fak tuk in vuivai sual hlah. Lunghrinhnak ngei hlah. Aw, ka temtuarnak chung hin Bawipa nih zeidah cawnpiak a ka duhmi um ti tu kha Bawipa lei ah hoih ko hna usih. Zingka ah kan cawn cang. Bawipa a fuhtu chungkhur khar. Harnak lakah hin Bawipa tam deuh in fuh ko hna usih. Baibal chungah kan hmuh pengmi rawhralnak, kehkuainak hna hi sullam an rak ngei peng ko. A sawsawh an rak si bal lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kei cu hitihin ka zumh. Kan tonmi thil kip hi a sawsawh in kan tong lo. A sawsawh in kan tong lo. Bawipa nih theihter a kan duhmi cu um peng ko. Bawipa nih hngalhter a kan duhmi cu um peng ko. Kan tonmi chung hin cawn ding, hmuh ding, fian ding i Bawipa nih a kan duhmi cu um peng ko. Cucu kan tlolh lo ding cu a biapi. Genesis dal thumnak caang sarihnak ah kan hmuhmi cu Adam le Eve kha nunnak kekkuai ngai ningzahnak an ing cu mu. Anmah minung sinak kha an i hmu i an ning a zak. Sualnak an tuah tikah an i phuhrung. Chiatserhnak an ing cu aw. Fahnak vialte nih a zulh dih hna. Cu bantuk kekkuaimi, mualphomi, nun a hulhanmi, a fakmi nunnak chung cun anmah minung sinak in zeihmanh an i tuah kho ti lo. An i tuah khawhmi cu theipi hnah an i ṭhit ti kha mu. Theipi hnah cu hnah vialte lakah uai ol cemmi phun ai tel la dah ka ti. Kan ka pa nih hin a theih pa la le rianṭuanmi thingram kong le vei ah mu. I theipi hnah an i ṭhit ti. Theipi hnah cu zingka kan van sah ka hmanh khin a uai colhmi si cu mu. A khan lo taktakmi. Minung sinak in zeihmanh an i tuah kho lo. An mualphonak zong an i huppheng kho lo. An ningzahnak zong an kham kho lo. An tuah khawh lomi nun kehkuainak, harnak, fahnak chungin zeidah nun a huppheng ṭhantu, zeidah an nun a milhtlorh ṭhantu, a hninhnoter ṭhantu, ruahchannak a pe ṭhantu hna, Bawipa he pehtlaihnak a cat cangmi pehtlaih ṭhantertu cu khoika dah a si ti cun cunglei ah a si. Bawipa a si. Genesis dal thum caang sarihnak dal thum caang sarihnak ahcun minung nih an tuahmi kha si cu mu. Sinatein caang 20 le caang khat hitihin ka chim tawn. Tung khunili hnaseti mu dal thum caang 20 le caang khatnak ahcun Pathian nih tuahpiakmi kong a chim cu. Saphaw a ṭhitpiak hna i a pek hna ti kha kan hmuh cu. Kan mualphonak a kan phengtu taktak hi Bawipa dong a si cu. Kan ningzahnak, kan santlaih lonak, kan sining thiam a kan cohter khan khutu hi kan Pathian a si. Amah nih a tuahmi liolio a si. Cucaah cun kan kuaimanmi, kan harsatmi lak hin, kan ningzah, kan mualphomi lak hin nun a dongmi, nun a huam ti lomi, a vuivaimi si loin, aw Bawipa vel he um ko, ruahchannak he Bawipa um ko timi kha fuh ṭhan ko hna u sih. Cucaah kan kuaimannak le harnak tuartemnak vialte lawng in a dihmi zumtu si loin khi pin lei ah Bawipa a vel a bawh i Bawipa vel ai tlaih i ai hngatchanmi kan si khawh nakhnga ca dingah kan nunnak hi kekkuaimi, harmi, temtuarmi, kan boruak, kan dirhmun sining nih kan khuhchilh ko hmanh seh. Zumhnak ah fek ko hna u sih. Moses nih nawlbia lung catlap, nawlbia a pekmi lung kha a khuai, a kek a man ve. Sinain cu vial cun a dih maw? Dih hlah. A kek a kuaimi nawlbia nakin a ṭha deuhmi zungzal a hmunmi nawlbia thar pei a kan pek cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nun a kekkuaimi, kan thin a tawi ruangah, kan ning a zah ruangah, a ruang phunphun ruangah kan kekkuai kho, kan rawkman kho, kan lung a dong kho. Sinatein Bawipa nih cu vial in dihter a kan siang lo. A fek deuhmi, a ṭha deuhmi ruahchannak zungzal a hmunmi pe khotu Bawipa lei ah kan nun hi hoih ko hna u si ti kha sawm kan duh hna. Thaizing lei ah kan tonmi harnak hna hi zeitindah kan cuanh taktak lai ti kha hika hmun ah kan van cawng ṭhan te hna lai i hi kan tonmi thil hna hi Bawipa dantatnak an si hnga maw? Siloah hi kan tonmi thil nih hin zeidah chimfian taktak an kan duhmi si ti kha chim khawh kan rak zuam te lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh. Tampi kai lawm. Lawmhnak tampi kan ngei. A kan cawnpiaktu kan sia siamah te cungah kan i lawm hringhran i cuticun Pathian bia lunglawm te le lungtho tein a ngaitu kan nu le kan pa, kan u le kan nau le vialte nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Thaizing cu chuncaw kan van ei dih bak khan inn cungah kan kai lai i zarhpini zing ah cawnpiaknak a ngaimi kan zapi te hi hmunkhat te ah Pathian thangṭhatnak hlaremh a ngei ding kan si caah khan thaizing cu chuncaw kan van ei dih bakin kan kan kai colh lai i minute 15 maw minute 20 maw ka nu Ngun Hniang nu le hika hin Sofia pa te lila nih thla a kan cawnpi te lai ti kha nan sinah thawng van thanh ta ka duh. Thaizing zong nazi 9 le cheu ah hika hmun te ah phak khawh kan i zuam hna lai. Devotion kan ngei lai. Pahra bak ah cun cawnpiaknak chungah luh kan i timtuah hna lai. A tang rihmi kan nunnak kan sining vialte pehzulh in Bawipa kut ah ap ko hna u sih. Kan chat chairman hika hin ka pa Bawi Lian pa nih kan donghnak ah thla a kan campiak lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a fale nifatin kan nunnak lam a kan hruai i a kan umpitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. David siangpahrang pa nih cun minung hi zeidah a si i na hnakar an tete nih a zawn na ruan a ti bantukin na fale hi kan nun hi a thuk bikmi muinak Puan le zen le ral lakah kan nun hi kar a hlan cuahmah lio ah nangmah nih Bawipa kan nun hi na hnakar ah na kan tenh ṭhan i kan zawn na kan ruah ṭhan i Khrihfabu nih kum hnih chung kan tuah khawh ti lomi nubu training hna zong atu caan ah atu bantukin a thar in tuah khawh ṭhannak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Cun Bawipa kan lawm tuk hringhran ko. Atu Bawipa tuah khawhnak caan ṭha lawng na kan pek si loin a Bawipa hi an i khatnak kan tuahnak zongah nangmah nih Thlarau Thianghlim in na kan umpi lam na kan hruai. Teinak lawmnak he atu bantukin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan lawm. Atu Bawipa kan caan zong Bawipa kan ngol rih lai. Kan caan a tangmi Bawipa pumpak pakhat cio kan nunnak ah lam kan hruai ṭhan kan umpi ṭhan law thaizing zong na kha dawh daihnak lawmnak he kan phak ṭhan i hi Bawipa na tlang thiang ah na bia le na hla atu bantukin a cawng kho ṭhanmi na fale kan si khawhnak lai pumpak pakhat cio kan nunnak ah na thluachuah za he lam kan hruai ko sawh. Kan nunnak kan caan kan program na sinah a bu in Jesuh Khrih min na sinah lawmnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen.